الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Jalla wa Ala hár hálotor mazé hamd de tarif. Allar cúkur ze Allaye añárare endilla mubarak din, din Zilhijjar foila 10 din, Allar kosóm háiye de din, din inor mazé Allattú beci fosón bála amol gorón, Allar áre beci muazzam, adoijja din, beci azim din, أفضل أيام الدنيا, duniyar afzol din. Din inor mazé, subhanallah, uggwá en din raikké de, 9 tarikká din. Din íba Allahu Jalla wa Ala asmani duniyar mazé nazil ó. Din íbar cán arek kisim, يوم أغر. E din íba loiyóre Allar kosóm háiye, والشفع والوتر وشاهد ومشهود. E din íba añárar Nobi aláihis salatu wassalamor uore din Islam kamel mukammol óiye. Yahudi uggwá aiyóre sual goredde Umarottú, hóde tuáñrar eçe uggwá en din asé de, ze dinor mazé añárar uore zodi din íba fa zaito, añára din íbar mazé Id manaitam. Hóde hon din? Hon din? Umar ibn al-Khattab hóde, añí hoi faribá hon din? Hon ayat Allar nobir uore nazil óiye de? Ayat íba honna, hotúnot nazil óiye, hoçé nazil óiye? Ayat íba ki? اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ayat íbar mazé hóde añár Allahu Jalla wa Ala din Islam loi razi óiye, kamel mukammal añárar uore diye, e necmot, eto boro necmot, e ummot Muhammador uore. Hon din? Arafator din. Añárar Rosul aláihis salatu wassalam uñtnir uore hutba der, e woktor mazé ayat íba nazil. En boro din, ze dinor mazé háji ókkole dhoóñr ibadot ada gorer, الحج عرفة, furussaf hójor moksod hoçé Arafator dinor mazé. E din íba ken din? Musolman ókkol ek zagar mazé hoto dhoilla, hoto kisimma, hoto decor, hoto zuban, beggún ek zagar mazé tiyai, ek libas fini, ek nara di, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ek zagat zar beggún, ek Robore dhahar. Subhanallah. Allahu tabarak wa taala likká attur ashiyat Arafa, gahon din Rasulullah aláihis salatu wassalam zuhuror nomaz adde, asaror nomazore zuhuror thaimot fori, ek azan loi, dui kamot loi, lamba thaim faibálla, dua goríbálla. Mimbaror mazé zaga yiánot, yar baade nomaz fori bútore goille goi Arafator hududor bútore. Gorí gorí dua gorér, át tuli gorí. Hondilla dami din só, zettór mazé uñtnir lagam fori giyé goi, át ekkán tulat táki giyé goi, arekkán loi gorí lagam der. Ek sekend uddá zaya no óibálla, en gorí gorí dur lamba thaim dua gorédde Allahu Jalla wa Ala ttu. Ibne Abdul Bar rahimahullah hoódde, دعاء يوم عرفة, Arafator dinor dua, الغالب، الأغلب مستجابة, beggún Allar mazé bec bák Allar duare kobul gorí lo. Ze hone ki en tare dua kobul no goríbo Allah, more rahmot no goríbo Allah, íbar dhoilla mayus, íbar dhoilla mahrum duniyat ar honikka nai, subhanallah. Din íbar mazé Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه من النار، يعتق الله. E din íbar dhoilla Allar mazé jahannami maincóre jahannamottú azad gorí jonnot wala banai de de. Beca beci adad, beci manúic. Din íbar mazé jonnot wala, gunáttú maf. Subhanallah. Arafator din الرب سبحانه يدني بالعباد. Asmani duniyar mazé lami, lamiyóre banda dháko, fírista ókkolore hoó, أتوني شعثا غبرا. Iín aiccé de añár banda ókkol ek libas loi, ítara ki saá de? Sol tul hoçainga, hoor suor dule sule nilla hoor, ítara ki saá de? ماذا أراد هؤلاء؟ Ó mor fírista ókkol, iín ki saá de? Ítara ki saá de? Iín ki, ítara kiyólla aiccé de? Subhanallah. عشية عرفة, zedún Allar ikká tawajjuh, Allahu jalla wa ala beggúnor duare kobul gorí lo. Beggúnor gunáre maf gorí de. Entu wafes óiye de gunáttu masum. Gunáttu masum. يباهي بهم ملائكته, fírista ókkolle fokrai goré. Ulama ókkole hoó de, fírista ókkole fokrai gorí fare de, ítara loi ze ítarar gunáre maf gorí di félaiye, ze ítarar toubare kobul gorí félaiye, ítarar ebadot loi, touba loi, ítarar halot loi fírista ókkole fokrai goré, din ibá ki gorá foribo? Ze ítarare Allar mazé toufik diye hoj goríbolla, Arafator dinor mazé Rasulullah aláihis salatu wassalam hoó de, خير ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Añí de, añár age zedún ambiya ókkol accíl beggúne afzol dua foijjé de, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. منا ملب منا مهلل. Añárar eçe hoó de kessúye tolbiya forer, kessúye tahlil forer, ekzon ar ekzonor hoó de mana no gorer, subhanallah. Ítara ítarare dekí de edda, kene bosor mazé, kene jongolor uore, kene faáror uore, kene lamar mazé. Kessúye hoó de, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ar hodún hoó de, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Allattú Allar zikir ore beci fosón. Allattú Allar tarif ore beci fosón. Tará to Arafator zagar mazé tiyai Allar ikká tawajjuh ói fare. Edún manúic ek mathot tiyai beggúne Robore dhahái fare. Añára onora zetará hoj gorí no fari, taralla ki raikké? Taralla ki raikké? Tarare yó Allar mazé ebadot diye, subhanallah. Ze hono zone Arafator dine ruza dóri faijje, Allahu tabarak wa taala ibar, إني أحتسب على الله أن يكفر السنة الماضية والباقية. Gelde bosór uggwá ruza dóille Arafator din dui bosóror gunáre maf gorí. Alhamdulillah. Giyé de bosóror guná yó maf, aiyér de bosóror guná yó maf. Aiyér de bosóror guná keéngorí maf, aijjó to lot no fo. Tuáñre Allar mazé bála ham goríbolla toufik dibo, buraittú hemayot goríbo, alhamdulillah. E din ibár añára onora ki gorim? Ruza dóribolla beggúne héros gorim. Nomaz foribolla, nofoliya ebadot, zikir azkar, bála ham, sodka hairat, ehsani, nofoliya ebadot, Kuranor tilawot, sekend sekendor beci dam, din ibár beci kimoti. Tuáñre zodi duniyar mazé honó uggwá maincé ek din ham goráiyore ek macor tiañ dile tuñí din ibár mazé keéngorí ham goríba? Aró zodi ek mac no, 10 macor dile, Allar mazé ek dinor mazé ek macor no, dui bosóror gunáre Allar maf gorer. Añára beggúne héros goríyum, kucíc goríyum. E din ibár ulama rahimahumullah, salafus salihin, tarár halot din ibár mazé kessúye beci dor, beci hóuf, keéngorí din ibá Allare razi gorai faribo din ibár mazé. Ar kessú acá Allar rahmotor ikká, Allar tedún beggúnore maf gorí dibo, more yó fúañti maf gorí dibo. Dui halot, mumin hoó de ibáttu ar-raja wal khawf, acá yó táa foribo, dor ó táa foribo. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Allare dhahón, keskesai, dhorai, cóuk gorí, jonnotor ikká acá rai, jahannamottú dhorai. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, tañí Allare beci dhorai. خطان أسودان, duwá hañti hañti dagó giyói de, subhanallah. Eén zodi hoódde óile asmanottú beggún jonnotot zaibou, ezzon jonnotot no zaibou hoilé, Umore hoitó de íba mui fólla, eén dhoraitó, subhanallah. Din íba beci azim din, Allar kosóm háiye de din. Din íbar mazé, subhanallah, uggwá musolmanor khalifa zomanar mazé, khalifa Abdul Malik bin Marwan, subhanallah, zettór mazé beci awaz aiyér, awaz aiyér, zor awaz, tuttá boiyar aiyér, bijili cómker, subhanallah, ítara dhoraiyé, badcá uddá dhoraiyé. Uggwá alem aiyóre hoódde, "هذا بين يدي الله، بين يدي رحمة الله." Inde Allar rahmot nazil óiye, subhanallah. Zor aiyér de, Allar rahmot, engori añára dhorai, Allar azab aile hondilla dhora foribó, Allah, subhanallah. Allar azabottú dhoron, Allar rahmotor ekka acá rakon, íba keén din, bonda óile Allaré dhahar. Allaré telbiya hoi dhahar, kessúye Urdut hoór, kessúye Arobit hoór, kessúye Ingilícot hoór, kessúye git gar, subhanallah. Tuñí emmikká boi táikko, át tulor, ikká hodune dhahar, ikká hodune dhahar. Ki haré dhahar de? Allahu jalla wa ala. يا عبادي إن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني. Beggún zodi tuáñra ekkán zagat giyó de óile, agor zomanar manúic, ahératot aiyér de kiyamot bor, ín beggún tiyai de óile, فسألوني, beggúne zodi añáttu maigó de óile, zattú ziyán mone hoó, ze zubanot, subhanallah, beggúnor hotá, ek woktor mazé eto dhoilla zubanor hotá beggúne Allahu jalla wa ala fúne. Beggún buzé, ek woktor mazé, ek awaz loi hoódde, ek thaimot, ek zagat, beggún fúni buzí, ze ziyán saá taré yían doiya óiye de Allahu jalla jalaluhu. هو الخالق، هو المالك، هو مدبر الأمور، يفعل ما يشاء. سبحان الله. فأعطيت كل واحد مسألته. Zarin, ze ziyán mone hoó yían diyé de óile, ما نقص من ملكه شيء. Allar mulkiyotottú no homibo. Allar mulkiyotottú no homibo. Tóile tuñí Allar fozolottú mago, din íbar mazé, Allar taator mazé guzaro, hamot táiyo, kessú thaim neelai, Allar zikirot, nofoli ibadotot, sodka khairator mazé táibolla kucíc goró. Allahu jalla wa ala.